anga ndifungayi mutsinze ndikulandireni kwina konse komwe muli. Ino ndi Times ndipo tili mkatikati mwa programu ya Tikudziweni. Ndikulandireni nonse. Programu imeneyi timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene amachita zinthu zosiyanasiyana koma nchachidziwikire inuyo mwina moyo wawo weniweni simaudziwa kamba kazifukwa zonena kuti mwina ambiri timangowadziwa chifukwa cha zimene amapangazo ndi timafuna kuti tiwadziwe timve kuti akula bwanji patakali pano zinthu zili motani adutsanso motani makamaka adutsa motaniyo ndofunikira kwambiri chifukwa nchachidziwikire amatilimbikitsa munjira zosiyanasiyana. Leronso tili naye mlendo wina msungwana wa mchirombo momo Caroline Kadzuwa. Ndakulandira. Kodi Caroline Caroline Caro. Oh, Caro. Okay. Caro Kadzuwa. Nde mwina anthu kufuna kumvetsa koyambirira kwenikweni kuti Caro Kadzuwa ndi ndani makamaka. Abwino. Caro Kadzuwa ni msungwana kubadwa kwa zaka 1996 5 September nabadira kunguludi. Mwana wa busali kumota Kadzuwa. Lero tulamba ndi kodi mkazi akakhala kuti wakwatiwa ndabusa amakhala maibusa. So mwana amakhala mwana busa? Mwana busa? Okay. Ai tili ndi mwana busa apa Caro Kadzuwa. Nde mbanja la ngati limene. Banja mimi muti mwana folo wankazi mkukhala uwezi watu mkukhala mondekadeka. The Lester boy. How does it feel to be the only lady in that family? So bad, yo. So bad, eh? Yeah. Okay. Mugana kondo kukana khala mnani mwayo osankha mugana kondo mugana khala mnali wanga. Ukana khala tsika na atatu ulo. Nde ukhalo nyamata modzi. Yeah, modzi ndezi kana khala. Yeah, mudzimuonerera. Izo. Izo. So ndioimba. Mwina anthu atangoiona nkhopeyi amene amaonera Times Television adziwa zonena kuti nkhopeyi timayiona ndithu kuma live show makamaka a nyimbo za uzimu komanso nchachidziwikira anthu amene amatsatira ndithu wireless ya Times ndi wireless zina adziwanso zonena munthu uja ndi uyu. Nkhani zoyimbayimbazi zidayamba litiliti komanso zidayambira patipati makamaka. Kuimba kongoimba ndi namba 2006. Buchurch, and I was the youngest lady like still Maguire, right? Khala ndiziduka mbili. Ndeji kota mandipasa mpata. I think kana zindikira kuti I can sing it. Ndeji mandipasa mpata kuti uyambise nyimbo. Ndini makanga kuti ndamba kujaira. Komanso ndimali wakhala kunyumba. Ndinapoza. Yeah, zori ndinaphokoso zonezona. Lezo zona and ndudaba ata bamukhanga luli mukweketsa kwambiri. Ndivati mama udelo ndikadzuka. I think that was in my I think ndini zaka 13 14. Ndikadzuka mamawa ndikamakolopa. I mean ndikamasesa vanhu ndikuzinguimba. Ntchito sonkumaphweka. Ndiwo ndeni malongolola bambo ngamene kuti akugona ndela mauza mayanga kuti tamuze nesinga sungwa naye akupanga phuwoso anemba anzisana da lero ndi nimayimba nyimbo akudziwa so zonariwo so kwasokoneza inje nimayimba nyimbo ya Favored Masa zaji na esero mwalika mwindo ndoti abamu yose ni maloweza basi anthu akamadusa mati kumakamona ndiye kama imba iba makhala ku school so tikakhale ma Bible study leo ndimba basi timakhanga tibasi maisizira ngatoimbawa uchugawa zilo sogolo nimaona zoimba pa assembly pana mazipuzisana chikombene zoti awawa thinkita basi gaulawo ndeni nazizindikira kuti I think I can sing. Nchifukwa cha noimba ambiri zimaoneka ngati kuti kuyambira kumakhawo chalichi oloro amene amayimba nyimbo zoti kuti yenza sekiwa amanena zona radayambira kuchalichi koma nthawi zambiri zoti athawa nkupita kusekiwa. Do we say kuti kuchalichi is the only platform imene munthu akhoza kuyambirako zoimba kapena soyenda mwina amangoti namiza zotheka kuti munthu akhoza kuyambira kuimba kwina kupatula kuchalichi? Ndizotheka kuyambira munthu wina sijabe umboli kuchalichi kuja kumakhala wina ngasi uli kapena inunso muri namiza zochalichi munthu akhali kudayambira kuimba? ndaulira ubanja lachibusa pesa nene awili fewa chalichi. Okay.
skulu yaenda bwanji mwina nkutheka anthu ukalo kadzuwa nkumangomuona chonchi basi pa television maziwa anthu amafusa funso limene mzanga wina Martin Mambala anadzanenapo ndithu ananena ndithu pa public kuti ndi funso limodzi mwa mafunso amene amamubowa kwambiri ati anthu amatha kufunsa ati kupatula kuyimba mmapanganso chani nde iweyo ungafotokoze motani makamaka nkhani imene yokhudzana ndi zoyimbayimbazi kuti zidayambira chapatipati ku skuluko zimayenda bwanji anthu amakuona motani? Ku skulu kuyimbako kuyapo maso taphunzira timaphunzira ku St. Michael's ku Chikwawa then that was from 1 ndimafuna makolo amafuna malo ndizigonera konke ana kandiwezera malo ku St. Monica Girls kumangochi yapa so mubulina zona wazo kwambiri okay tinapita basi tabira mimi bazali namuphunzira from 1 from 2 makangana kwambiri nda St. Paul secondary sizikuizana okay ngasi maganiza ngati sindobadwa wasibulika ndiye mukudziwadi yeah so tali mama myself from 4 mudilira namba kupia ntchito kids ndenda gura kids for I think for 7 months pamene maisa madulu ndadaluka sitina chite zolongo soka tinabweliraso tili mkati mobweleraso kufaja zovuda ndi zina zizina akhanga tita sizilango sore zinthu zathu ndiye I think number of business mind yaga na business number of grants to loan suppliers and tajo community and one do VGM the grant. Okay. So it only shows kuti anthu asamatenge music ngati chinthu chimene akhuzopanga fachira libe chochita. Music inso anthu amatha kuphunzira ndithu nkukhala nayo certificate music anthu amatha kuphunzira ndi kumapanganso zinthu zina koma music nkumapanga fachira ndi talent. Si chinthu chimene chimabwera out of kusowa zochita ngati mmene anthu amaganizira kuti mpaka na akhoza kufunsa kupatula music iyo ndi mapanga chani chabwino. Moyo wako koma wa tsiku ndi tsiku karo wayenda bwanji? That is apapati kukamba kuti wabadwa wayamba kudziwa chochita mwinanso wayamba usiyanitsa chabwino ndi choyipa wayamba usiyanitsa tchimo ndi chiyero moyo umene wayenda bwanji kufikira tsiku la lero karo? Moyo wanga tikalera kuti ngati glass nakhanga kuti kukwera kina kuzatsika kama moyo mutima kumene ndizosiyana yes nditha kunena kuti ndayenda mofewa komano pena ndi pena so umapeza kuti wakumana ndi minga ndithu minga ndithu kuti ukubaya ayi ndithu kumva ndikubwetera nde mathana nazo bwanji minga zimenezi kapena somwina mingazo nkukhala zitiziti ndikuti fotokozeranso kuti mathana nazo bwanji nangasi takambakale kuti kwambiri timafuna tidziwe za moyo wa munthu yemwe tikumdziwa ncholinga choti moyo wakewo ulimbikitsenso ena okay chifukwa chona kuti pena pake moyo zinthu zina zikamachitika munthu sumatha kumvesese komano ifo amene achachibwana komanso mwina facha mwazo amene aliyese makhandi stage ninganenona kuti ukamapanga zinthu you are expecting kuna kuti chabwino chikuna chikuluze kachimene then zimakhala zokhumudwitsa kuti chimene mayembekezera sichikuchitika sichikuchitika yeah komano I think good kunena kuti ngakhale timadusabe mu nyengo zowawitsamo ngakhale timadusabe mu nyengo zokhumitsa domaku still we are surviving. Yes. Kuti sinthawi zonse zimene munthu kamapanga chabwino kuti umayembekezera kuti ukolola chabwino pena umatha kukolola mavuto koma ukakolola mavuto aja zimafunika ndithu kuti musakhale pompo musagwe sasani mapazi ulendo uyambikenso kuchalira kwina zikapeze kuti mpaka na nkukafika pamene tili nzosangalatsa kwambiri pana ndi Karo Kadzuwa amene akutifotokozera zinthu ziwiri zitatu zokhudzana ndi iyeyo ndi mmodzi ndithu mwa akatswiri oyimba nyimbo zauzimu ndikhulupirira zonati nyimbo ija yakuonetsani kuti munthu ameneyi ndi ndani ndi katswiri kwambiri oyimba nyimbo zauzimu. Unasankha bwanji Karo kumayimba mosemphana kwambiri ndi the very basics? Ndikukamba izi chifukwa chonena kuti
zoyimbayimba ndi business. Ndikukhoza ndivomereza kuti tikamapanga business timayang'ana zinthu zimene zimagulitsa kwambiri. Zinthu zimene sizigulitsa timasankha kuzisiya pambali. Nyimbo zako kuzimvetsera bwinobwino muli ka element ka afro jazz ndi mawu ano khanga tulosasasasa pang'ono choncho zimakhanga tuli zimagwirana kwambiri. Koma mwangozi kumalawi kuno si mbali ya nyimbo zimene nzogulitsidwa kwambiri. Koma inu munasankhabe kutenga direction imene chifukwa chani? Zabwino masanga direction imene kwa ndikaona voice ndi voice yanga imene muneyo ndi ya voice. Yes. Naona kuti ndiyimbe ngati Koma tu njabwino sikuti tingoti tuli njosasa ndi basi muziziberera ya njabwino. Zimagwirizana zomwe mayimba. naona kuti mawu akuti ndiyimbe iyi sizigwira. Ndiye ndayimba nyimbo zina zake zitatu anthu anandiuza kuti your voice kuna evangelize kuenda uyipange uyitulukire kuti my voice can do this then uthakutani uthakupambana. That's when I was coming up with zinthu zonga zogwirizana zimene zingagwirizana ndi afrojazi zimene na Okay. Ayi koma zooneka kuti ndi ulendo wabwino. Ndikukhulupirira zona anthu anazilandira. Nthawi zinaso mu business umatha munthu kungu akakamiza anthu amathaopeza nachizowera chinthu. Andi ndikukhulupirira zona anthu anakuzowera tsopano. Mugulitsa mvanga ndalama ndi music. Mvanga ndalama ndi music. hayi homa Zomezeka ne. Bakhomo anthu akumadya mu mafasi yabo. Mwinaso apapo simukona ndikunenepa mozimozi zolengezaso mwina zomachita. Timavara mayi vilutsa zolengeza. Zolengeza machita. koma titsindike pamene popo makusakufunikira music ili music apopo anthu ambiri mafuza kuti kodi apart from music umatani zimafunika zoti music ili apo kumapanganso zina Kukhalanso nchina chochita. kandi ka business kandi tani kandi zovala kandi kumanota kuti ngukhala full time kuti umatani ndi mayimba no ndotha kumva kuwawo Makamaka COVID imene anativulira. mashow ulibe machecha awirana kandi kangati ndesunga mene zinakuti akusurvive music. Now iweyo mwina sumadziwa chensesi china ndikuuze karo. Ndi woyimba woyamba ineyo kumpanga interview wa gospel mzimayi. Ndiye ndifuna ndifunse chinthu china ndithu chachikulu kwambiri chimene timakhala tikumva komabe mwina kuchipanga confirm pano. Oyimba gospel ndi zovuta zanji zimene ungazifotokoze. Ndikukhulupirira zona kuti ngati unganene kuti ndi wotchuka ndi kuti nthawi inayi nakhala upcoming artist. Ngati unganene kuti iwe si artist okhazikika nchachidziwikire ndi artist ndithu upcoming artist. Ndi mavuto otani amene mukumana nawo anthu oyimba azauzimu amene ngoyamba kumene? Timakubana nazo especially kwambiri ngati ukafuna munthu kuti udziwike mafunika kuti mwina kushow kuja upita uliuliza transport yako mwina ndikutali singa mwina ndikuka anthu akulonda mwina katingweza like London akulonda mwina ndikuluzi ndoyuliza transport yako pa definitely ndatasa kudziwa you need to sacrifice yourself ndalama jano ukafika mwina ukaimbe zvino kapange imene zimene anthu zidawuza munthu widwa tithano kumamwirana yeah so amakhala ntchito kuti udziwike ndekuti pamene paja komanso it's not easy kuti anthu achikonde chimene wapanga nyimbo and pamene wayimba ndedzi kwambiri yes almost millions and sangamamvere nyimbo zonsezo zimangotengera chisomo cha Yehova kuti nyimboyo ikayendekana mtingena naye zimu ikhale ni mdzodzo zanu kudzodza kulimo ikhale ni mdzodzo okay sindikudziwa singanene pano kunena kuti nyimbo zanga zili mdzodzo anganene zimene zonda anthomvera chabwino koma ikhale ndika impact komanso ikhale ndi kenakake kamene kangakupe anthu ake otherwise ku studio ilankhule nawo munjira ina yake osati ungotenga basi maissues ako kumangobweretsa koma ikhale nkhani yoti kuti wina wakenso akhoza kuona zona ta nkhani iyo ikupanga liyeti ndi zaire iyo ikupanga liyeti ndi ine apo ikuwa ndikaonesesa oyimba nyimbo imakhala imodzi koma mayimbidwe yes like as for me msinganga mkulu ndi Yesu siyakulira mundikonze wina ayimba in the same way koma ayimba mwina so zimangotengera kuti kodi zinthu uzipanga bwanji timaononga ndalama vakira umpasi ndalama uyu wapanga arrange my instruments zimafuna zoti uitaneso mwina wina bass guitar kana wachani uongezee ndalama ma transportation ndiye uimbe nyimbo ija ukazi unoso kuma radio ziso ambiri zikhala kuyenda chanchani nyimbo yakubirira kwambiri ndiye nyimbo ija ilile isakundedi
it's her loss, it's a big loss. Yeah. So Now, iweyo notsopano apapa wakamba mwinake ngati gospel artist, female gospel artist, mama ka gospel artist in general. Now, as a female gospel artist, mavuto amene ukumana nawo ngotani kapena mavuto amene ambiri amakuuza kuti amakumana nawo nkukhala otani? nthawi zambiri kuimba chizimayi zimakhalira amavuto pachona kuti polisi yonse Yeah. koma nthawi zambiri ngati mene ndililimu nditenga nyimbo ndifuna ndikasiye kwina kumene kuja afuna ndingepo advantage zimangotengera how strong you are before we cannot say kunena kuti ndeuti upezeka kuti kupita apa ndeuti ukhale nawo mawa modzi kuita kuti utchuke for definitely ngati wayamba zimene zoza ndeuti ufunika ndoti aliyesi ndoti ndima radio station angati Ambiri mbiri. 12 kandi fifite Eh. ndekuti Ma DJ angati angati. ndiye nanga oika maposta so ufuna kumane nawo so things like that zimangofunika kuti chimene kupangacho you should have confidence kuti chimene kupangachi chitheka and ambuye muthandize fani ulendo wautali. So munjira ina mosazemba ngati mmene ukuzemberamu chimene ufuna kukamba nchonena kuti anthu ena akakuona woyimba wachizimayi malo moti aone woyimba mwa iwe amaona a sexual partner amafuna agone nawe. Exactly. Eti ndi zimene ukhoza kunena pano. So iweyo ndi mmodzi mwa anthu amene munake likhoza nati panakali pano pa ukhazikika ndi thumu zoyimbayimbazi ndikhulupira zona ti munake ambiri mwina zakanika and whatever. Ungalimbikitse bwanji kukhala woyimba wa chizimayi kumalawi kuno nchotheka? Ungalimbikitse bwanji anzako amene amafunditsitsa atakhala woyimba koma ndi achizimayi ndipo akudziwa zona ti mavuto amene wakhoza kumana nawo kuwalimbikitsa motamvera mwa ife? Nkhani ndimakhulupirira kuti nkhani it's how you know yourself who is God. Yes. Ukazidziwa chimene uli chimene kupanga umakhala mu chimene chocho komanso chimene chimafunika ndikuzichepesa like as for me ndinachita kupita kwagwada kwafika timai mayi ndayamba kumene chonde mukamakayimba mudzintengapo zimatha kunena kuti wadzapasandulika sana ikepo posta pamene paja kuti kubwera kalo kadzuwa mapeza kuti mimi ndikuwaperekeza mama tiyene iwo aja ndabwera ndi mwana ndabwera ndi kalo kadzuwa ndikuimba anthu ena ndakopa iyi mudzatimbire tsiku lakuti pomwe anthu ena apezera sana ndike waposta siningapite kanzimu kaja kodzimva kudzikweza pride. So umafunika ukhale pansi anthu akuluakulu aja wewe ulolera ukhale pansi pa uzimvera zimene akunena ifo damakhala adusamu zimene zija amakhakuti akudziwa kuti chimene tupanga munthu ipi kuti anthu kunondiuza so wakamba za favorite man. yes Role model wako ndani? ndani sakhaso ina Basi osari mupembedza fanyore basa ai ndikuzeni ai nona zikupembedza kapena kuti mwakuti koma ndi role model ndithu ineyo ndikuyambira chilichonse mavalidwe how she behaves dressing china ndamangopasa chidwi ndakamati mawa ali mafika basi chimwe pasadisewewa. Okay. Now Karo, unakamba za minga mmoyo. What has been your saddest moment? Kuti wewe nkumati kuti kumatu moyo, koma moyo. Nthawi yako yowawitsa kwambiri moyo wako. Njora. Mwene nthawi yowawitsa moyo wangawo. Nayi nyengo imene ndinamva kuwawa kwambiri social media. Namva kudeka kwambiri komano I think God kunena kuti sindikuziwa kuti zinakhala bwanji mpaka ndikuziti pano pa I'm here where I get the courage mulungu I think anangondichitira chifundo chifukwa chonena kuti I didn't have hope nena kuti kodi moyo wanga avande kuyenda bwanji kodi ndipanga bwanji nditani komano mulungu anadzutsa anthu amene anayima nane kuti ukudziwa chani moyo ukakumana ndi vuto ukalira palibe chimene chimachitika koma you need to face the problem accept zimene zozo move on. Anthu alemba atopa ayankhula but then as time goes on you'll be strong aonetse kuti iwe ndi ndani. Yeah, so it was very hard chifukwa chona kuti madziwa but it was very sensitive, it was very hard komano I thank God kunena kuti nali ndikulimbika mtima paka na vanhu sinema ndisoti kuti njira imeja nadusa bwanji paka na vanopa.
komano ndimathokoza mulungu umene kuti anakulimbitsa mtima yeah andi nyimbo zako zikufikira anthu mu njira zosiyanasiyana ndipo zikuwatumikira mu njira zosiyanasiyana inenso panditumikira kubasi mundikonze imandisangalatsa kwambiri now chimene umaona kuti komata apa ndekaro basa apa ndekaro ananara chimene umaona kuti komata apa moyo nde udayenda apa nde pali bwino highest moment imene ndi highest moment was the day I met Mundamaya Ndijisa. Because I said, this is life, it is a day, but I'll stand with you. I respect that person. Because no matter what, unataka kudika ndio za watu. Unatuma kunika kumbugira na mema kutandika. Yes. Yes. So, who is this guy? Ni matukuza fanya principal man. For the men. Before I mean, they wouldn't be trash. I was having that courage and fire as a Zangandina, but still I'll stand with her. How we many way una kumana ni mama. Yeah, ndipo nandi bangabudi Carol. You are the best. The best. Then nambuka mabanga gain confidence. Basi wakangati kumalimba. So I thank God for his life. Prince Martin Valamanja mumve ndithu kumeneko ura kuti zimatha moyo wanu udapanga moyo wakaro kukhala moyo lero ntari ndakuita nani kwathu mwamwayi nkakukonzeni chakudya chanji mama ineyo mabilingano okay ndizakuimbirani folo nikuti ndikubwera mwina loweruka zakuimbirani Friday muzadule ngati chips muzayanika za nyali chabwino mukazatero muzakagule nkhumba muzandochere ikupita kuti kufuna izipyerera muzatengera nyizi zomato mmozi izapyerere mmozi zomato kandi muso pang'ono sabola thoba kasai ngezi ndizasangana ayi ndizabwino kwambiri tazimvera akuti karo mabilingano komanso nkhumba kwa mabilingano adzakuuzanira advance ncholinga chonati musazapangerero ndi lero yakuti afunika wayanika kuti anyale kenako nkuona kuti zinthu nkukhala bwanji ndepata kali pano mupemphera kumpingo nanga simwati ndino mwanabusa kwa Assemblies makolo osunga kwa Assemblies naenda ku limwana so mudapandukira bwana angasiba baona baba ndamela la Assemblies okay zosangalatsa kwambiri karo ndikukhulupirira kuti tacheza mu zinthu zambiri zimene anthunso mwina make azinthapo zinthu ziwiri zitatu mwina kukhala ndi mawu otsiriza musapezeke kuti mwakawo chabulangete makanso kuti anthu ayembekezere zotani kudzera kwa iwo kwa zikuoneka kuti mavideos ngochepa koma zikuoneka ngati mtunda udakali anthu ayembekezere zotani mtsogolo mawu anga amene nganene anthu moyo sophweka endi nthawi zambiri amene amakuononga ndi mzako makamaka uthengawu ndimafuna utapita kwa azimayi tikukhala moyo ovuta masiku ano never trust a friend never trust munthu owatakhala kuti wakumvisa kasi ndikuzoti kaona khazo kuti mumakhulupirana motani kaya mumacheza wanthu wachi kani za ndalama dziko linaopsa anthu amene amatichita chiponga makaso azinzathu wacha so umathautapo kuti kodi ndende kudusa muvuto ili vuto ndijani vuto la zako so be careful pali zinthu zina zimafunika kuziyankhula pali zinthu zina sizifuna kuziyankhula chifukwa amene ukuyankhula kayo success anzathu aja situ zera kuganiza mwa mtundu wanji atha kupezera kuononga nde chimene chimakuononga nchimodzi pomwe kuti uchikoze zimavuta pomwe chimene chimakukonesa ndi chimodzi nde mbiri yabwino imene ndaonera mbiri yabwino inapanga attractive wow mawu otsiriza amenewo ndi mawu achilimbikitso kwambiri akuoneka ngati kuti akupita kwa azimayi koma ndikutsimikizireni mawu amenewa ndithu akuyenera kuti apitenso kwa wina aliyense akunena kuti mbiri yabwino imapanganso attract zabwino ndipo mu nthawi yochepa kwambiri nthawi yochepetsetsa kwambiri zinthu zonse zimene wamanga kumbuyo kuzimatha ndithu kuonongeka ena amanena ndithu kuti anakambapo ndithu pali nyimbo ina yakamati teach the world ya Lucky Dube amanena kuti it takes 1 million people to build up a good reputation but it only takes one stupid fool to destroy everything you have done titsirizire pamenepa programu yathu ya tikudziweni kwa makamaka chimodzi karo chimodzi kwanuko woyimbanso aliko wina wake kupatula iwe ngasimwa banja la nafolo
nzofanira adziwe bamranga ndibiso ndikadzuwa Mm. anali prime master of 17 minutes Wow. for 10 years Mm. ndiye ndikamaimba mabhuku kwamoni kuti mabhuku kuno kuti I think ndiyeti mapanga zija mwana watani watengera tangomaliza pang'ono kasiya kulira tipasekazi ayayaya siya kulira iwe yankho lako lafika uleke kudandaula wayandikila kupoleza. pamenepo ndi pamene tatsirizira programu yathu ya tikudziweni. Ndikuthokozeni kwambiri kamba kukhala omvera abwino, kamba kukhalanso titsatira abwino, mupitirize kuchita zotero. Ndimanena kuti pano pa Times zozuna nzambirimbiri, mapulogalamu ozuna alipo ambirimbiri, mapulogalamu okoma tidasiya kalekale kupanga mchaka cha 2019 pano timapanga zozuna zokhazokha. Ndikuthokozeni kwambiri kamba kukhala anthu abwino. Pitirizanibe kutitsatira pano pa Times. Nilanga dzina Fungai Mutsinze. Ndapita Karo Kadzuwa ndoyamikenso. Bye. Bye. Thank you. It's about time. My name is George Kasakula, and I'm welcoming you to this week's edition of The Quadrant. This is where editors meet. It is a program in which every week we do three things. The first thing is we discuss the top story currently trending in the country, that's Malawi. And then we also try to go international, where we also find the story that is trending, the story that people are discussing day in, day out. We try to give our perspectives on that story. Finally, we go to the newsroom segment. This is where we pick an issue from our own profession as a media and try to discuss it. The idea is that editors drive the news agenda in the country. So apart from the usual analysts that we talk to every day, they too have one thing or two that they can talk about as far as the news is concerned. Welcome. Let me introduce to you today's guests. I have first of all Chisomo Nguruwe. Chisomo is a regular on this program, but she's senior editor at kulinji.com. Welcome, Chisomo. Thank you very much. Then I have Aubrey. Aubrey is the editor of The Nation. This is the daily paper at The Nation Publishers Limited stable. Aubrey, welcome. Thank you.